Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Bordongka along APHLC asong pen Women Wing Committee kesengpon. Nijang Karbi Anglong Dongkamukam Bordongka along APHLC asong pen Women Wing Committee kesengpon. Bangso along aron ateng pensi sai klemponlo. Bangso President Secretary kangvai along vote jokponsi ingvai ingsaiponlo. Kangvai along Sangpi Bharati Tissopi si Vothatlangso LAC angkang Secretary anghoi abang chepahaiponlo. Lapen Rani Teronpi Assistant Secretary arpu chepahaipon. Lapen arpu dengdet pen amethang asai amo ateng pen klemkle pulote sodak pen kangsai padopo. Lapen kevangji arni sita thedung APHLC kachingri dopo. Lapen kevangji MP election pusitame APHLC asongsi haipo pusi Kursing Timung pherangke athengno lamthe jaipon. Lapen pini Women Wing keseng along lakha ingkoi Vothatlangso LAC President Bikram Hanse, Kursing Timung, Dhoneswar Rongphar, Rita Kramsapi, anparta constituency tin pen kevang kethe kering atum sita chetongdun pen mei ardi pidun rinti. Mei along ongdung amuluk chetongsi mei ingsamjin pen pachunpon. Dongkamukam pen Humson Bey report, Karbi Daily News. Kachinghon Sangpi Bharati Tissopi alangli henlo nelitum LA Women Wing Vothatlangso along alangli henlo nelitum along songjapi alangli secretary arpusi alangli dengpon iklo. Lapen Assistant Secretary ke kachinghon Rani Teronpi alanglisi Assistant Secretary dengponlo. Lapen ladak Organizing Secretary arpu ta pekpon iklo, Treasurer, Financer lahai arpu an sitame pekpon iklo. Lapen mo nelitum first executive meeting kedo ahutsi arpu abangke 30 ma 35 ma sitame nelitum arpu paplengpon ikthupo. Ladak ke nelitum kadokave kachethan kachimum labang ke kangsai pu kali, nelitum angbong kachethan kachepere labangsi nelitum dopon ikpo. Lapen non prapjin pen nelitum la Vothatlangso LAC Women Wing atum pen alanglitum abang che-organize po, alanglitum nelitum training ahisap nelitum chethanpon iklang. Lapen ke jirpi atum an ke hem pen hong nangkechon sitame isi akesung do, asomar lapen ke longri longpat aphan sitame isi a-sentiment pensi alanglitum an sitame arpu kedengpon. La neli chorolo, la constituency sirkep, nine constituencies atum aphan chorolo, Vothatlangso LAC ajirpi atum aphan. Message pi abangke la arpu kepitang atum jongsi arpu kedengdun atum lok lo tangte alangtum kaike dode sangse pen kam klem masi atum alangtum aphan atum pine pare tekanglo alangtum aphan ba. Lasi labangso atengsi non abangke klemdampo, laso committee ateng abang abangke ela non nelitum kopima Central Committee pen alangtum ta laso atengsi klempon. Lapen non kevangji arni abangke APHLC pen abangke thedung kajakong abangke longvekpo lake. Lapen kevangji MP election ta APHLC haivekpo lake. Non pini arni pensi itum pachini kang.